Welcome back to Nick Learns Thai. I'm Nick. This is going to be the second video in my chorusing series. As you can see, I've got a bit of a different background here, and these are my chorusing frogs. And yes, now in the first video, I sort of explained, what I'm taking chorusing to be. I think there's a few different words: chorusing, parroting, shadowing, and some people use them sort of interchangeably. Some people have different meanings for different ones, but they might not all agree. So to sort of learn what I am doing, look at the first video, first half of the first video. And I've also got a spreadsheet where I'm organizing everything I'm doing. You can find a link to that in the description. And also down in the description, or at that same link, you'll find the audio files that I'm using for my chorusing. So if you want to do your own version of the chorusing using my clips, you can find them down there and use them from there. Now, from the first clip last week, was quite challenging. The practice, I found, a particular section in that clip was he was talking really fast, and I found it quite challenging. And once I had a chance to go back and listen to my recording that I did in the first video, I realized that I hadn't quite got it. It's okay when I'm speaking at the same time as the audio because you can't really hear your mistakes as much. But once I did the second version where I was recording my voice but not listening to, but I was listening and recording, but the video didn't get recorded. The clip didn't get recorded in the video that I did, so you couldn't hear them at the same time. You could only hear me, and then it was clear that I'd definitely missed the section. I guess I'd sort of mumbled through it in order to get the speed, but then because I'd tried to get that speed, I hadn't quite captured the actual words. So that's obviously not ideal. So this time around, I had intended to pick an easier clip, like a slower clip. Somehow I ended up with a clip that was just as difficult as far as I could see. Maybe slightly easier, but still quite difficult, and for the same reason, like he's speaking quite fast, and like you know, in fact, in this clip, in the first second of the clip, or maybe second and a half, he says like 4 or 5 words. So it's so fast. So I might do it a little bit differently, where I'll try and do a slower version completely and try to get that correct, and then I'll try and speed up to the full version. Um, Now I forgot to organize my headphones here so I could record it properly, so I might have to pause the recording. Oh, here we go. Might have to pause the recording and set that up in a bit. But I used the same setup this week as last week, where I'm using my phone. I've got a simple audio program on there. And another thing that's interesting is that I was just reviewing the spreadsheet. So I got the text for the clip from the subtitles. Well, I'm not sure if they're auto-generated or they've been put in by the channel, but I had intended to sort of review that first, but I sort of found once I got into my practice, because I don't really look at the spreadsheet during the week as I'm doing my practice, because I usually do it on my phone when I'm not nowhere near the computer. And I guess I could open the spreadsheet on the phone, but I haven't been. I've just been opening my audio program, and I haven't been looking at that text. I've just been trying to figure out what he said from the audio itself, and it looks like, well, there's two things. One thing is, I think some words, well, one word in particular, one or two words, I should say, from the text here. I feel like that probably is the word he said, but what I thought I heard is different to that. So I haven't actually practiced the exact, probably the correct thing. But there's also words in this text that I'm almost 100% sure that aren't actually in the clip. So I'm not quite sure why they're in the text. It seems a bit odd that they would have been auto-generated. You know, I can see a section here where there's two words that I don't think were in the audio. So I wonder if this is not actually an auto-generated um, transcript or subtitles. Maybe it was put in by the host and they were trying to fill in extra words to make it more correct or something. Not quite sure. I suppose it's also possible.
I didn't catch those words and they are actually in there, or there are some shortened version of them's in there. So I guess we'll see. If you have an idea on that, feel free to comment. But it's if anyone's interested, it's clip. Well, it's the second clip in my spreadsheet. Um, and the name or the source I've got here is Wi-Fi Podcast episode 28, an episode from the 28th of July 2025. Um, and it's uh comes in at five seconds in. So it's actually like because in these podcasts they usually do like a sort of quick highlight reel at the beginning to like draw you in, and then they start the interview from the beginning after that. So this was part of that highlight reel, something that he'd said at some point, halfway through the video, but it was in the highlight reel part. And okay, this is what the text says. It saysก็คือต้องบอกอย่างเงี้ยอย่างนี้ก่อนว่าไอ้ตัว10 ปีอ่ะมันมีมานานแล้วมันมีมานานแล้ว but what I thought I'd heard throughout the week as I was practicing it wasก็คือต้องมองก่อนมองนี่ก่อนว่าไอ้ตัว10 ปีอ่ะมันมีมานานแล้ว so there's a few extra words there, so I'm gonna probably just go with what I thought I was saying because that's what I've been practicing, and yeah, we'll see how we go with that. I mean, I think I had just reviewed, the source of where I got my chorusing definitions and stuff from, and their explanation about how to do it. I just reviewed that again just now. So they say for the chorusing stuff, it's about sounds, practicing sounds. So yeah, and if I can't actually hear the sound, and I'm not even really sure if it's really there, like the transcript is correct, I'm not sure if I should be practicing those because I mean, how do you practice something you can't hear? I guess is one question. So yeah, I think it makes sense to just go with what I'm hearing, trying to practice what I'm hearing. But I do think next time I'll try to pick a slower clip, and I do have a slower clip lined up just to give myself a break from these really fast clips. But yeah, let's go from here, I guess. ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าไอ้ตัวสิบปีอ่ะมันมีมานานแล้วก็คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าไอ้ตัวสิบปีอ่ะมันมีมานานแล้วก็คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าไอ้ตัวสิบปีอ่ะมันมีมานานแล้วก็คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าไอ้ตัวสิบปีอ่ะมันมีมานานแล้วก็คือ Okay. Okay, that's the clip through a few times. So now I'll just kind of go through my practice that I've been doing, and then I'll try and do some recording. บอกอย่างนี้ก่อนว่าไอ้ตัวสิบปีอ่ะมันมันมีมีมานานแล้มานานแล้ว ว ก็ ก็ คือ คือ ต้อง ต้ บ อ อง ก ม อย่าง อง นี้ ก่ ก่ อ อน น ว่า ว่า ไอ้ ไอ้ ตัว ตัว สิ สิ บบ ปี ปี อ่ะ มัน มัน มี มี มามานาาน น แล้ แล้ว ว ก็ ก็ คื คือ อ ต้ ต้ อ อง ง บบ อ อก กอย่าง สิ นี้ก่อน กัน ว่า ว่า ไอ้ ไอ้ ตั ตัว ว สิ สิ บบ ปีปี อ่ะ มั มัน น มี มี มา มานาน แล้ แล้ว ว ก็ ก็ คื คือ อ ต้ ต้ อ อง ง บบ อ อก ก สิ อย่าง กั นี้ น ก่อน ว่า ว่าไอ้ตัวคือต้องบอก ต้ อ อง ย่าง สิ นี้ กั ก่อน น ว่า ว่าไอ้ ก็ ตัวสิบปีอ่ะมันมีมานานก็คือ ก็ ต้อง คื บ อ อก ม อ อง ย่างนี้ กั ก่อน น ว่า ว่าไอ้ตัวสิบปีอ่ะ ก็ ก็ คื คือ อ ต้ ต้ อ อง ง ม บ อ อก ง อย่าง กั นี้ น ก่อน ว่า ว่าไอ้ตัวสิบปีอ่ะ ก็ ก็ คื คือ อ จะ ต้อง บบ อ อก ก กั อย่าง น นี้ ก่ ก่ อ อน น ว่า ว่าไอ้ตัวสิบปีอ่ะ ก็ ก็ คื คือ อ ต้ ต้ อ อง ง ม บ อ อก ง อย่างนี้ ก่ ก่ อ อน น ว่า ว่า ไอ้ ไอ้ ตั ตัว ว สิ สิ บบ ปี ปี อ่ะ อ่ะ ก็ ก็ ต้ ต้ อ อง ง ม บ อ อก ง อย่าง กั นี้ น ก่ ก่ อ อน น ว่า ว่า ไอ้ ไอ้ ตั ตัว ว สิ สิ บบ ปี ปี อ่ะ อ่ะ ก็ ก็ คื คือ อ ต้ ต้ อ อง ง ม บ อ อก ง อย่าง กั นี้ น ก่ ก่ อ อน น ว่า ว่า ไอ้ ไอ้ ตั ตัว ว สิ สิ บบ ปี ปี อ่ะ อ่ะ ก็ ก็ คือ ต้ ต้ อ อง ง บบ อ อก ก กั อน ย่าง ก่ นี้ อน ก่อน ว่า ว่าไอ้ตัวสิบปี ก็ ก็ คื คือ อ ต้ ต้ อ อง ง ม บ อ อก ง อย่างนี้ ก่ ก่ อ อน น ว่า ว่าไอ้ตัวสิบปี that's that part. I thought I heard. I mean, I thought originally I thought, oh, wouldn't he have said "Goku dong bok ni gon wa"? That seems like more natural of a sentence. But I could have sworn he was saying "mong dong mong ni gon wa," and I think "mong's like see or look." So I felt like, oh, okay, I guess I could work in this context. So I'm not actually 100% sure. So I'll just go keep on saying "mong" because I think that's what he said, but I could be wrong about that. But yeah, that's the section I'm talking about where it's like "Goku dong mong ni gon wa." I mean, 7 words or 7 syllables at least that he says within the first second and a half. He says it so fast. So it's kind of tricky. บอกอย่างนี้ก่อนว่าไอ้ตัวสิบปีคื ก็ อ คื ต้ อ อง ม บ อ อง ก อ อย่า ย่าง ง นี้ นี้ ก่ ก่ อ อน น ว่า ว่า ไอ้ ไอ้ ตั ตัว ว สิ สิ บบ ปี ปี อ่ะ ก็ ก็ คื คือ อ ต้ ต้ อ อง ง บบ อ อก กอย่อา ย่าง ง นี้ นี้ ก่ ก่ อ อน น ว่า ว่าไอ้ตัวสิบปี ก็ ก็ คื คือ อ ต้ ต้ อ อง ง บบ อ อก กอย่า อย่าง ง นี้ นี้ ก่ ก่ อ อน น ว่า ว่าไอ้ตัวสิบปี ก็ คือ คือ ต้ ต้ อ อง ง บบ อ อก ก อ อย่า ย่าง ง นี้ นี้ ก่ ก่ อ อน น ว่า ว่า ไอ้ตัวสิบปี ก็ ก็ คื คือ อ ต้ ต้ อ อง ง บบ อ อก ก อ อย่า ย่าง ง นี้ นี้ ก่ ก่ อ อน น ว่า ว่า ไอ้ตัวสิบปี ก็ ก็ คือ คือ ต้ ต้ อ อง ง บบ อ อก กอย่าอาง ง นี้ นี้ ก่ ก่ อ อน น ว่า ว่า ไอ้ตัวสิบปี ก็ ก็ คือ คือ ต้ ต้ อ อง ง บบ อ อก อ อย่า ย่าง ง นี้ นี้ ก่ ก่ อ อน น ว่า ว่าไอ้ตัวสิบปี ก็ ก็ คือ คือ ต้ ต้ อ อง ง บบ อ อก ก อ อย่า ย่าง ง นี้ นี้ ก่ ก่ อ อน น ว่า ว่า ไอ้ตัวสิบปี ก็ ก็ คื คือ อ ต้ ต้ อ อง ง บบ อ อก อ อย่า ย่าง ง นี้ นี้ ก่ ก่ อ อน น ว่า ว่าไอ้ตัวสิบปี ก็ ก็ ต้ คือ อง อบ บอก อ อย่าก ง ย่าง นี้ นี้ ก่อน ก่อน ว่า ว่า ไอ้ตัวสิบปี ก็ ก็ ต้ คือ อง อบ บอก อ อย่าก ง ย่าง นี้ นี้ ก่ ก่ อ อน น ว่า ว่า ไอ้ตัวสิบปี ก็คือก็คือต้องมองอย่างนี้ก่อนว่าก็คือต้องมองอย่างนี้ก่อนว่าก็คือต้องมองอย่างนี้ก่อนว่าก็คือต้องก็คือต้องมองอย่างนี้ก่อนว่าก็คือต้องมองอย่างนี้ก่อนว่าก็คือต้องมอง
ก็คือต้องมองก่อนว่าก็คือต้องมองก็คือก็คือต้องมองก็คือต้องมองนี่ก่อนว่าก็คือต้องมองนี่ก่อนว่าจะพูดเร็วบางครั้ง I say it fast sometimes but yeah sometimes fall over the words เปียมันมีมีมานานแล้วมาแล้ว and ก็ then คือต้องบอกอย่างนี้ the other section that's also fast is the last part it's three main parts right อ่ะมันมีมานานแล้วมันมันมีมานานแล้วมีมาแล้วไอตัวสิบอ่ะมันมัมีนมีมาแล้วมานานแล้วอ่ะมันมันมีมีมาแล้วมานานแล้วอ่ะมันมันมีมีมานานแล้วมาแล้วอ่ะมันมันมีมีมานานแล้วมาแล้วก็คือต้องบอกอ่ะมันมันมีมานานแล้วมีมาแล้วอ่ะมันมันไม่มีมามีมานานแล้วแล้วอ่ะมันมันไม่มีมามีมานานแล้วแล้วก็คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าอ่ะมันไม่มันมีมาแล้วมานานแล้วอ่ะมันมันไม่มีมานานแล้วมาแล้วอ่ะมันไม่มันมีมานานแล้วมาแล้วอ่ะมันไม่มันมีมานานแล้วมาแล้วอ่ะมันไม่มันมีมานานแล้วมาแล้วอ่ะไอตัวสิบปีอ่ะมันไม่มาแล้วก็คือเรามองก็คือก็คือเรามองดีก่อนว่าไอตัวสิบปีอ่ะมันมีมานานมันมันมีมานานแล้วก็คือเรามองดีก่อนว่าไอตัวสิบปีอ่ะมันมีมานานแล้วมันมีมานานแล้วมันมีมานานแล้ว Okay, so that's enough practice. I did my actual practice for today before. So let me try and record it without the audio in front of me, but I'll try and say it at the same speed and we'll see how we go. So let me just, I'll be back in right a second. Okay, back again. Got my headphones in, so now I try and listen and speak at the same time. So I'll probably do, try and do several attempts. Again, I typically don't go back and listen to this before I post it because I'm a bit lazy, so I won't even know if it was good or not. So you're getting exactly what it was. I haven't like done several takes to pick the good one. I think that should be obvious from how generally how bad it is. Um, that I haven't done it heaps of times and then pick the best one. But yeah, anyway. Let's see how we go. ปีอ่ะมันมีมานานแล้วเพื่อมาตีกันว่าเอติลเซปีอ่ะมันมีมานานแล้วก็คือเราบอกตีกันว่าเอติลเซปีอ่ะมันมีมานานแล้วบอกตีกันว่าเอติลเซปีอ่ะมันมีมานานแล้วก็คือเราบอกตีกันว่าเอติลเซปีอ่ะมันมีมานานแล้วก็เราบอกตีกันว่าเอติลเซปีอ่ะมันมีมานานแล้วก็เราบอกตีกันว่าเอติลเซปีอ่ะมันมีมานานแล้วก็คือเราบอกตีกันว่าเอติลเซปีอ่ะมันไม่มีมานานแล้วก็คือเราบอกตีกันว่า ก็ต้องบอกตีน้องว่าก็ต้องบอกตีน้องว่าไอ้ตัวเซตปีอ่ะมันมีมานานแล้วก็บอกตีน้องว่าไอ้ตัวเซตปีอ่ะมันไม่มานานแล้วตัวเซตปีอ่ะมันไม่มานานแล้วก็ต้องบอกตีน้องว่าไอ้ตัวเซตปีอ่ะมันไม่มานานแล้วก็ต้องบอกตีน้องว่าไอ้ตัวเซตปีอ่ะมันไม่มานานแล้วก็ต้องบอกตีน้องว่าไอ้ตัวเซตปีอ่ะมันไม่มานานแล้วก็บอกตีน้องว่าไอ้ตัวเซตปีอ่ะมันไม่มานานแล้ว Okay, that's probably enough. It's actually it was a little bit more difficult than doing it from the clip because I mean it's difficult to pick the exact point where he's going to start the sentence. Like in the clip, in the the clip that I edited out. Obviously, the whole clip is just the part. But when I'm playing it from the YouTube video, in order to do this, the other guy says something first, so I'm trying to like catch the right moment to start speaking, and yeah, it was a bit difficult to get it. Anyway, I think that's good enough. We'll see how it looks. Again, I think, yeah, I'll try to go with something easier this next time. And I think I'll keep changing each week. I think 2 weeks of the same clip would just be kind of get a bit too tedious and boring. So I think one week I'm doing sort of 5 minutes or so per day is enough for each clip. And yeah, if I find something that's a bit slower, I'll be able to
focus perhaps more on some other elements. Because right now I feel like a lot of my focus is just trying to speak at the right speed, because that seems to be the hardest part. So I didn't really have as much. It wasn't until later, like in the week, that I started thinking about kind of the way he said some different words was probably somewhat different to how I was doing it. And I started thinking about that. But I mean, so much going on, particularly with the speed, kind of distracts me away from those other elements. So if I can find something slower, can focus more on those other elements. And another thing, just another thought was after having reviewed, the difference between chorusing and shadowing again, I do think that the shadowing, so longer clips or longer sentences and sections, and focusing less on individual sounds and more on intonation and pauses and the flow, I feel like that is something that would be more interesting for me and is potentially something that'll bring me more benefit right now. But man, it's hard to say. Another thing actually I'll mention is I started making a list because I was trying to, what's a good way to find clips? So, because often I'll be watching something, but it's difficult to stop in the middle of like a 10-minute, 20-minute video and be like, oh yeah, I want to grab that piece because I don't know, just not that convenient in my normal flow of when I would do this content watching. But I did start to note down a few phrases which I thought were kind of cool phrases and I thought might be useful for this chorusing practice. So this is just from the last couple of days since I had the idea to keep them. So Yang Rai Gotam is one. Um, Kun you gap raya wela. So that was kind of a cool little phrase. And then Orayangia. Orayangia. Yeah. Orayangia. Something like that. So I think that's a kind of a good idea too. I try and identify certain phrases that I think are cool phrases, sound cool, or they sound like something I could use, or whatever. And then this chorusing can help me to practice getting those into my head so that I can just kind of produce it as needed as a sort of section in itself, not thinking about individual words or anything. It's just like this is a piece. Of course, I have to get a good sense of when to use it, but that's the other part, I guess. But yeah, being able to say it is important, and being able to bring it out of my head, at the right moment and do it quickly is another sort of piece to it. So we'll do that as well. All right, so I think I'll leave it there. Thanks very much for watching. If you're interested in following along this series some more, yep, like, subscribe, feel free to leave a comment. Yeah, and I'll see you in the next video. Cheers.